Programa Cheqanchay ñannikita hamushan qampaq. Tutamanta yupaychana. Qampaq kayka wakichikuy chantaka uyari noqaykuwan. Iskay chunka soqtayoq agosto killamanta. Salmos p'ankapi kasan kaypi pachaq chunka hisq'un hatunpi huch'uyninpitaq kinsa chunka kay hinamanta Tata Dios palabra noqanchista nisawanchis. Chiqataq kaqta ñannikipi kawsakuyta aqllakuni, kamachisqasniykiwan sunquyta churani. Tata Diosqa palabranta entonces nisawan kaypiqa Salmos nin kay David nisan noqa chiqanñantam purikuymunani, chayta aqllakuni, chiqanpipuni purikuymunani nispa salmista David nin, Chayrayku ninki chaypiqa noqa chay chiqanñantapuni aqllakuni, nisan kay salmista David. Chayrayku noqanchis nin kay chiqanñanpiqa nin sumaq nin noqanchis kuntintu k'uchi purikunanchis tiyan. Imaraykuchus chiqanpi kasanchis, mana pantayñanpichu hermanos ni. Chayrayku noqa masqa ninku kay chiqanñantaqa ancha duro, ancha mana purina hinachu ninku. Mana nin hermanos ni kay chiqanña nin purinaqa q'achitu nin. Kay chiqan si noqanchis kay chiqanñanta sumaqta entiendisun chayqa takispa nin purikusunchis, takispa sumaqta Tata Diosta alabasunchis porque chiqanman apakamunchis, chiqanpi purichikusawanchis, mana laqa mundupichu nin hermanos ni. Chayrayku nin kaypiqa Diospaq palabranpiqa noqanchisqa sunqunchista llamp'uman tukuchisunman y Tata Dios yanapawasunman. Nisallata kay Salmos p'ankapi kay hatunninpi nin pusaq suqtayuq y huch'uyninpi kasan chunka uqniyuq kay hinamanta nin hermanos ni. Tata Dios ñanniykita riqsichiway, noqa chaynillanta puni purinaypaq yullayllata ruwaway, sutiykita hatunpaq qhawachinaypaq nin. Chayrayku Tata Diosqa imata noqanchista nisawanchis ñanniykita rikuchiway, chayta mañakunanchis tiyan. Chiqanta rikuchiwasuchun Tata Dios, chay chiqanpi purikunanchispaq, chay chiqanpi kay sunqunchis churananchispaq nin hermanos ni. Pero pi chayta hawawasunchis solo Tata Dios. Payta mañakunanchis tiyan. Mana noqanchisqa a veces mana kay hermano chiqanta predican, mana hermanos ni. A veces noqanchis runapi confiakunchis, pero astawan nin kaypiqa Tata Diospi palabranpi confiakunanchis tiyan. Palabranmanta mana noqanchis ni pañaladuman ni lluq'aladuman mana noqanchis urmananchisu tiyan. Imantachus qillqasqa kasan chayman hina purikunanchis tiyan. Tata Dios bendicichun palabranta, orakusunchis hermanos ni. Tatay yanapawayku ashkhata kay palabraykiman hina thasqikunaykupaq, mana kay laqa mundupi urmanaykupaq. Masqa hermanos mana yachanku, pero tatay qan yanapay paykuna uyarispa entiendenankupaq, sunqunpi grabakunankupaq tatay. Yuq dia haqay hamusaqtiyki dia chay uyarikusqanwan paykunapis qanwan uq dia tinkunankupaq. Chayta mañakuyku k'ata wawayki Señor Jesucristo sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaq. Wakichikuy sapa p'unchay.